Aphrangsi media akorte atum aphan nanglitum dak neli hem nangkahumri apot, nelitum dak Baliram Terang abarim arong arat an pen nanglitum aphan kardom pajirlo. Lapen kopi apotsi nelitum nanglitum aphan nangchophan nangkok ma pu alamthe aphuthak abangke lapu henlo, je kedamtang patumi March 16 arni, 2026 atumi nelitum Baliram Terang abarim arong anat nelitum longle phelang asapso la botanical apen ahoi adui alam apot kedamtang ahut pen ajor dengklui pen kedo arat atum asapso kachepakengji pu joint verification, laso aphuthak nelitum kachohang. Laso aphuthak kachohang along, hala isi hini nanglitum a-channel hoi along pen nelitum la Sorkari Gaonbura Rajendra Terang lamklar kipi aphuthak apot ithe ithe ni nelitum ahin pen chepakengji pusi nanglitum aphan nangkehang. Lasi kechengsi alam ke lalo, Sorkari Gaonbura nelitum aphan alangli ithe alam nangkebok do, kether kehap do, nangkether nangkehap. Athe nelitum Sorkari Gaonbura aphan kether kehapji akam ta ave. Lapen nelitum hadak joint verification kedam ke nelitum kachibhong kachichokji aphan le nelitum kachohang kali. Lasi labangke Karbi Anglong arat adang an atok anu kedo atum an lapen kethe kiding atum lapen ke council kachari Doctor Tuliram Ronghang sir CEM pen danglok nanglitum team Karbi Anglong atum anta laso alam aphuthak abangke manghu nangne. Lasi ithe ithe ni alam do, lasi nelitum phurkimo alam ta chethanji. Lasi Dili Terang pu alam aphuthak alangli kaningje ta do. Komane komane atumsi ladak Mondol SK pen patta chirikep patta ulaidet alam aphuthak ta asap o nelitum pen clear kachipi kangtung do. Lasi Dili Terang aphurkimo abangke komane komana pu kalilo, Dili Terang abong apok lalo, akorpi hai apok lalo. Lasi Dili Terang apatta kosonsi kedo ma, lapen laso apatta komantu akai ahut ma alanglitum patta angton pen ta nangpacheklang-ik nang, patta anta nelitum dolap. Lasi laso phurkimo alam athe abangke lapu abong apok atum aphan le nanglitum ithe thini sita arjupon-ik nang. Nanglitum lama bitung atum, nanglitum nanghumri pen dak rong sar ahem. Nanglitum aphan neli isi aphurkimo kachethan nangtung pu hala. Patumi kedamtang There chiklo tarik 16 arni patumi arong ala alangli SDB kaningje abang masa bojok chiche do. Lasi neli chethan nangtung alam ke pulo, bang le nangklempi kali, nelitum hako pen phisar ahut, phusar ahut nelitum kachoklem chodam adim, ake nelitum ta patta cholonglo, 1969 si kelong nelitum patta ta do, lasi apatta ta lahenlo neli non chepaklang-ikji. Laman thala, dungan ke. Khaina ta neli okay do, lapen dak number ta neli ke number 10. Neli po men ke Rang Terang pulo, neli ke men ke Dili Terang pulo. Neli men ke Bapusing Terang. Lasi neli ta chonghum kali, neli methang alongle do, neli phelang do. Apotsi nelitum department ahin pen sitame nelitum nonpon ta nelitum laso alam abangke nelitum bebe ko boke ave. Sitame atumi alangli Sorkari Gaonbura abang nangdun pen ison sonni alam nelitum aphan nangbok do. Kijun not dak alam si charjulonglo, chetheklonglo apotsi nelitum ta nangtum aphan ithe alam abang nangthang nangkok ke lahenlo nelitum ahokpet, nelitum non het pen kalilo, nelitum dak phisar akai, phusar akai pen kedo abarim, nelitum ta government pen sitame nonpon ta nelitum lam hiri kiri ave, nelitum ingsamjin pensi chethan chingki longle ta sitame tame dia abang department asor ta nelitum aphan nangtekanglo nangpilo, sitame nelitum rit choklem bom, dam bom, non putok anta. Tangte patumi ason ke alangli ang matha nangji. Alangli kopisi kematha pen none. Lason kachebok ke khaino dak pusi nelitum matha dak, lasi neli abong apok sitame neli chum nangkok, neli ta longle phelang ke akleng le chilo sitame akibi dokok, longle abangke neli ta chum nangkok, chibisar nangkok. Apotsi neli ta government ahin along abangke neli ta laso apatta anta neli sob chulailo, a documents ta do-ik lang nelitum police report along ta do ya, nelitum jitu laso apot ta immediate pusitame itum police along report ta nelitum chevan-iklo. Sitame alangli abangke, non abangke Diliso Terang alongle ke chirikep avi pu, chirikep pulo, sitame neli abangke patta along abangke neli chiripho ave. Alangli lason abangke chubai pitpin nangji, angkol SK Mondal aphan ta alangli abang pom-en pulote, alangli abang masapo kechokchedet alam ason do-ikkoklo, mane latum ansi akoi titi ason nangnanglo si. SK atum aphan ta akoi ti nangne, bang ta isi apatta pen adak lo, mor pen atengsi bang ta nangklem pilong dam pilo. Neli patta chelongvetlo, laso ateng pen alangli atumi kanji abangke chiripho adim si chirikep pulo tangte ladak ke authorized abang chok-ikdetlo. Athe neli patta dolor pen si alangli chirikep pu kanji dam pulote laso alam abangke alang ta lamklar abangke kipi dam chokchepin. Ako nelitum puthak, puthak sitame department pen sitame itum kachebongpo achik ta bai bai. Ako approve ta do-ik-et, manpun ta nelitum declaration nang ta nelitum. Alanglitum kali department nangparlo ningkan kani, alangli pulo 1986-87 pu. Sitame non het dong alangli pu, puvoiphit sitame nelitum ke dak kechoklem ke non het kalilo. Labangso alam aphuthak abangke alangliphan ta nelitum SDB aphan ta nelitum isi ining ke-oi do. Ining ke-oi the abangke lapuson abang pupidet ra. O lata nipuriar ne don nerap saidelo pura alangli matha sante. To bang ta bihek pen dak choklem chodam di officer officer kai pen choklem chodam di apot. Lapu-an abangke detail le pu-et sitame nelitum pisaring ke nelitum hanghe. Sitame la inglong kheti choklem ma choklem aphan nelitum masapo bak pusi nelitum chohangdun. Sitame atumi ta clear bison alam kechingki longle thalongledetlo. Lasi neli ba, neli ahin abangke lapulo je department asor aphan ta ningkan kani alangtum klem sitame nelitum pisaring nangpitu ta nelitum puke. Ako kachebong chingchek pu ta ave. Ako nangtum aphan media hoi aphan ta nangtum aphan ta nelitum lam lun sitame nelitum paklangkle. Ining kangsam pu pu pen ta nelitum chingkivet, chethanvet, chedamvet, chedovetlo. Ahem mate nelitum chethakvetlo. Lasi neli ke lason pulote Bali Terang arong pu alangli atumi kipu. Masapo abangke arat kali pusi pudet sitame nelitum ke voter ID ta nangpu-an ta dolang, nelitum kana ason pen nelitum dak kedo. Phisar ahut phisar akai pen nelitum laso voter ID nelitum chedovet lasi voter lasi chedovet lasi. Neli ahin memang kaningje pu ta avelo sitame alangli no sorkari gaonbura pulote alangli government amonit lo. Sitame authorized do nangdunji alang ke, si authorized dolo, si phis sitame alangliphan jongsi pini chithi potro avepin alangli nangchejokdun dun, lapu nangdun abangke alangli ta isi chematha ta nang. Apotsi neli ke lamthe ta la-an neli thevedet lasi lamthe asi ington ko kardom. Alangli sorkari gaonbura abang nelitum aphan nangkarbokpon alamthe keklem tap keklem phru pusi. Sita nelitum keklem tap keklem phru pule nelitum keklem kali. Nelitum council authority akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM aphan ta nelitum chethandam, memorandum kipidam alo ta lalo. Lasi alangli Land and Revenue Secretary aphan nangtokdun pensi nelitum laso aphuthak along a detail nelitum aphan ta nangpachinitha. Athe nelitum alongle ahemphu vekvek atum patta anta che-ot krai do. Lasi laso aphuthak abangke nelitum aphan nangkipitang alongle tangdet le ako alanglitum che-en sulap pulote nelitum lata pidukdet arat, keboidet arat ansi keklem chodam athai ave. Lasi nelitum ahokpetlo alangli kaningje alam lasonsi pu. Botanical Garden alek abang kuti kuti atangka ladak ko-an ane department atum kethok alam ta ningje. Laso adim along ko-an ne kelang me adim alongsi komatne kechokche atumsi patta manaidet pusi Mondol SK R O pon atum aphanta akoi pipon. Sitame ahokpet alam ke lalo, alangli SGB kaningje alamthe abangke patta chirikep pusi kasemar. Sitame dak alotok anglong abangke chiripho ave. Paklang-ik dak nanglitum. Paklangpon pamenot. Athe Karbi Anglong atok anu song do-an kethe keding do-an aphan sitame nangpachudin nangpachubo nangne la paklang-ik dak. Lake keklem kanghu kali nelitum. Lasi laso ateng pen nelitum CEM sir advice pen klempon nangpinkhatdunlo, nelitum ta council a secretary along an palesi nelitum keklem kedam amukha klemlo. Lapen ke laso patta nelitum ajirding-olo apot kacheolai ji mo pini sungdet na patta nelitum kecheng pen R O aphan nelitum lo kachupi, application kachupi ta dolo. Lasi Laso Dili Terang pu a-record lahenlo jo, nanglitum paklanglo, SK, latum as per a-record ateng pensi nangpidunsi nelitum patta ingbodet pu police report thana along pen nelitum aphan ahoklo pu. Laso police report ta nelitum along dolo. Lake nanglitum paklanglo, Karbi Anglong arat atum aphan anta manghu nangne, nelitum botanical alongle le kithi kali. Lasi ladet ta kali, record dolap lapen jamabandi anta dolap, lahai henlo ho. Lasi nelitum an aningkan 1969 laso apatta record ateng ke nelitum haladak chetheklong. Lapen lake non amondol SK le patta nangpi ta kali. Ako pen 1969 ahut apatta. Sitame nelitum ta ahoklo, department dak nangdokoklo, botanical department nangdokoklo, nelitum ta chehokpiklo, padona. Latum pen ta nelitum mila mili dorapetpo. Padai ta ningkan nelitum dorapet. 1969 pen non pining an pote 57 years lo nelitum kachobo chetang. So botanical a-garden pen dorapraplo, mane nelitum rong kachokim ta. Lasi, laso a-botanical a-garden alek aphan kithiji pule nelitum kehang kali. Patta dokok sitame nang nelitum ke, nanglitum botanical ahormu kedotang adim an ke cheraivet noi. Sitame nelitum aphanta la asap o adim methang patta non lahai kedokok nelitum council aphan khajona ningkanvang ta nelitum pi lahai nanglitum paklang noi. Lahai patta kedotang adim an methang alongle mane kachetheklor lapen ke kachetheklor chot ta kali, patta kedotang adim an abang ke nelitum aphan achiri pharo pharo asuri asuri le nelitum kehang kali. Lapen atumi SGB kaningje do chiri pharo pho chiri suri isi pu alam abang ke, labang ke angkur ave alam kachobai nelitum aphan nangkarbok. Athe atumi amatsi RO sir, SO sir, lapente SK Mondol, Lat Mondol, lapen pu Forest Department Ranger atum anta nangdunlo, haladak chiri pharo pho pulote chiri suri isi pulote ekeng pen nelitum dam un-e. Alanglitum nangtheklonglo lasi lahai kachobai tap alam abang ke nongno abang ke rat aphan mane chiju nangne. Chidiya seroi, chijinso seroi nangji methang alenghi anangsi. Lapen nelitum alangphan personal ka-attack ji akam si ave. Lapen SGB aphan nelitum jongjung alangphan personal ka-attack ji akam sita pichoi po nelitum. Pini alangphan attack pen nelitum ale longji ma nelitum. Lasi nelitum lahai abang ke ave, ingsamjin pensi kevang. Atumi additional secretary atum anta nangdun, nelitum man peng pen alanglitum aphan charcho dunsi, nelitum chingki chethan pame pensi, alangtum kopima nangkethan laso direction atengsi nelitum ta pa-follow. Sitame, ithe kachiningri dunji alamthe abang ke lapulo, ithe kiding atum an, council kachari, Doctor Tuliram Ronghang CEM sir pen danglok, MP sir pen danglok, Revenue Secretary Council along kethe kiding atum pen danglok an Team Karbi Anglong atum an sitame, laso alamthe jongsi nelitum chokche pute nelitum diya chohang. Kechokche jongsi the-o pulote. Sitame nelitum ta methang alongle chetheklor amatsi kachehang abang ke dokoklo. Lasi joint verification ta nelitum aphan nangpaklem longle pu ateng si atum ta do. Sitame bang ta nelitum kachiningri ateng pen amat ya sita joint verification an abang ke nangklem pitha un pulote asap o bang adim 10-15 bigha adim an abang ke keduk der arat aphan ke nangthan kangtha pusi nelitum kachiningri dun. Chiri pharo pho chiri suri isi le nelitum kachohang kali. Lapen ke ladak patta dolor dolor non het apatta puta kali langpon der noi nanglitum. Lahai apatta ke jo kirim anta nelitum kabor-ilo. Lahai akai huke jo lang-ik der noi langpon der noi. Raklap raklap anlo ketok anta lahai akhor anta de pen pen akai an kali lang nelitum jongsi kanghu pulote. Lasi ithe alam ako ad kaningje do SGB alang as per record ateng pensi atumi Forest Department hoi pensi alang ke lam kaningje alangphan details la as per ateng pensi nangkethan 1986-87 si botanical atum ladak nangkedo 40 years lo pu. Sitame nelitum ke 19 ladak pa la paklang pon ik thang nanglitum la nelitum la patta tolo khajona kitu aningkan 1969 nangtum paklang pon pame kan rat atum pamanghu nangne. Lapen arleng kethe atum aphan an sitame hoi ra pamanghu nangne. 1969 pen non 2006 jo, khajona ta clear. Lasi 1969 tong bang council pen itum revenue circle atum patta nangkepi paphrang ma, mate 1986 87 tong nangkedo paphrang ma. Lasi nelitum kachiningridunji abangke kethe keding aphanta, je laso as per record ateng pen nanglitum nanglangpira, ladak nelitum abarim, Rongbarim Baliram Terang arong arat atum aphan, keduk keboidet arat atum aphan nangchijinso ra, asap o an abang ke nelitum aphan kanghon kajinso doji ma pusi nanglitum aphan Team Karbi Anglong lo, ma CEM Doctor Tuliram Ronghang lo aphan lo, lapente EM revenue in charge, alangli MP sir akehai aphan ta lo, lapente la council along a secretary sir pen danglok, additional secretary sir lapen kethe keding atum aphan anta nangchiningri abangke dak nanglitum nanglangpi pame, nangchappi pame pen le nelitum kedukdet arat lapen ke nelitum puruk pen ladak ove phli-lo ladak nangkedo. Non ningkan 15, ningkan 5, ningkan 10 angbongsi latum do pusi nelitum aphan nangkebok sita voter ID ta langpondetnoi. Nelitum ove phli-lo non pen, neli ove pen pen ladak nangkachobochi. Lasi lahai alam aputhak abangke nanglitum media hoi aphan pensi nangpachethangpi aphan lapen ke atumi kisuman kechokche kelele adim along an abangke rat aphan kapamanghuhedetji, rat aphan kapachini aphan kethe keding atum an, song do-an aphan sitame laso alam aputhak abangke kapachini aphan abangke nanglitum media hoi ahin pen aphan sitame nelitum dak arat pen sitame nangchiningridunlo, nanglitum aphan klardak pen paklangponji aphansi. Lasi nelitum laso aputhak abangke lalo lapen isi alam. Halaso ahut nelitum aphan patta do lapen ke nangtum alongle phelang pu nelitum ta de forest a department a ranger atum pen ta chingki chethan, DFO atum pen ta chingki chethansi halatum nelitum aphan nangkajinso do, nangkanghon do nelitum aphan. Nangkanghon nangkajinso dosi nelitum aphan jo la langpon-ik, paklang-ikoi lata. Nelitum kanghu kali, keklem tap kali, nelitum la ranger atum dolo, lapen circle office pen nangketoidun dolo, nelitum halaso ahut ateng pillar nelitum che-etlo, paklangpon-iknoi nanglitum. Pillar che-etlo, lake kachobai tap ta kalilo, pine ka-edit tap pu ta kalilo. Lahai anlo nelitum halaso ahut keklem kedam a-proof lo. Lasi laso keklem kedam nelitum aphan longle nangthakdetlo, longle nangpidetlo pu. Kopine alang aning arlo kangsamse dokok tahai ne pine la SGB abang, amatsi alangli abang, atumi abang, ithe theni lahai alam aputhak abang, angkur ave alam abang paplangdetlo. Lasi lalo ahokpet alam abangke nelitum ke kanghu pen le keklem kali. Lasi laso alam aputhak apotsi rat aphan paklang-iknon nanglitum, kethe keding atum anta nelitum chokche an sitame padiya nang. Laso ateng pen nelitum kopima kosonma decision abangke council atum kethe keding atum an le mo nangpa-decide nang. Lasi la-an pensi nelitum chiningri pen nelitum lamthe ingtonkok.